Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kang banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayan an paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kun bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod kita. Mamibion niyato ang Oratio Imperata. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family ni Che Pranada in honor of Our Lady of Pilar ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Pasasalamat ni Minda Pineda and family, ni Tin Morco and family, for successful result of board exam, Can Cabrera family. Thanksgiving ni Bong Jing Gapayaw and family, ni Ryan Janet Crisologo, for 58th birthday ni Marisa de la Cruz, for gift of life and birthday blessing of Yen Padero Hibe from Lola Ne and Lolo June. Asin pasasalamat man ni Leo and Cynthia Ramos. Espesyal na mga kahagadan for Physician Licensure Exam 2025 ni Maria Carla B. Adornado to pass the Physician Licensure Exam ni Nicola Faye Braun. For good spiritual, physical health and safety of my family
ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For successful PLE, kang Noiles family. For physician licensure exam, ni Maria Carla B. Adornado. For Jaya Montaliana to pass the exam, ni Bing Montaliana and family. To pass the exam for medicine, ni Rachel Ann Montano. For Catherine Marie Salarson Barce to pass the physician licensure exam this October 2025, ni Maria Rebecca S. Barce. To pass the NAPOLCOM examination 2025, ni Jessamine A. Moral. To pass the exam of Mark, ni Marisa Kigaman. To pass the exam of Mohana Rose Marchand, kan Marchand family. For guidance and wisdom for PFT and interview for promotion of Delphine Rian Ante, ni Marites Baco. For good health, safety, and protection, kan Baco and Ante family. To pass the Philippine Nursing Licensure Exam this November 2025, ni Shaina Margos Pampilio Angeles. Special na kahagadan ni Judy Remelin Lee as in Mr. Ace and Mrs. Roselle Openia. And to pass the physician licensure exam ni Caitlin Vargas. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Eduardo kan Mendoza family, ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Andrew and Jane ni Angelica Moral and family, ki Karina kan Descaya family, ki Socorro and Mario ni Minda Pineda and family, ki Jose ni Divera family, ki Fidel ni Lovino family, ki Miriam, Willie and Pilar ni Jed Masbate, ki Augusto and Celia kan Quijano and Morco family, ki Eduardo Sr. ni Bong and Jean Gapayaw and family, ki Pilar and Poor Souls kan Asupardo and Cantara family, ki Elizabeth and Sosimo ni Lenny Lorayes Luzares, ki Arnulfo, Leonila and Alejandro ni Randolph, Louis Bien and Luz Bien, ki Armando and All Souls kan Galicia family, ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family, asing ki Danilo and Lilia ni Leo and Cynthia Ramos.
Diyos maray na aga po sa giraray. Ngunyan iyo ang ika-28 Domingo kan ordinaryong panahon. Siring man ngunyan iyo ang Indigenous Peoples Sunday and Extreme Poverty Day. Magtinindog po sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Pinupunan ta an satuyang aldaw sa pagpapasalamat sa mahal na Dios. Sa pagtapos kan sarong simana, asin sa pagpuon kan bagong simana, nagpapasalamat sa Diyos. Iyo po ini ang pagirumdum kan mga babasahon ngunya na Domingo na dai makalingaw magpasalamat sa Diyos. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, rumdumon ang mga momento na nakalingaw kita sa Diyos, na inisip ta na kita ang kaggibo kan gabos na igwa kita. Sarabay kita, Kukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birken, sa gabos na Angkeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagpapasalamat sa Diyos, awiton ta ang kamurawayan.
pamigbi kita. Kagurangnan namimibi kami, danay naan sa imong grasya, manginutan, asin magsunod sa mo. Asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marahay. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibang mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang istorya ni Naaman. Makapangyarihan na pamayo kan mga soldado sa Syria. Nanarahay kan sa iyang mangyirhat na helang sa kublit sa paagi ni Propeta Eliseo. Enot nagkaigwanin pagduwa-duwa, alagad buminirik sa pagsunod sa kabuutan ng Diyos na siya magkarigos sa salog ni Jordan. Siya na umayan sa hawak asin sa kalag. An enot na babasahon. Pagbasa kan ikaduwang libro nin mga hadi. Kaya naglugsot siya sa Jordan, luminadob nin 7 beses, susog sa tataramo ni Eliseo, asin ang sa iyang kublit, naging siring sa kublit nin sadit na aki, naging malinig siya. Nagbalik siya kay Eliseo, kaiba ang gabos niyang tawuhan, danga nagsabi, "Ngunya na araman ko, na mayo ni Diyos, sa bilog na daga, kundi sa Israel sana. Kaya nakikimaherak ako na akoon mo ang regalong hali sa ko." Nagsimbag si Eliseo, "Huli sa ngaran kan buhay na kagurangnan na sa kong pinaglilingkudan, ako minasumpa na dai ako maako ng regalo." Pinirit si Eliseo ni Naaman, alagad nagsayuma siya. Kaya nagsabi si Naaman, "Kung habo mong akoon ang sa kong regalo, nakikimaherak ako sa imo, natawan mo ako nin daga, na kayang darahon ni duwang mula, daga na dadarahon ko pag uli ko sa harong. Huli ta magpuon ko niyan, dahil na ako madulot ng mga sakripisyo o mga tinutong na atang sa ibang Diyos, kundi sa kagurangnan." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinahayag kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Mag-awit nin baagong awit sa kagurangnan, huli taguminibus yan nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan, asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Ipinahayag kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kapangganahan. Ipinahiling niya sa mga nasyon ang sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Narumduman niya ang danay niyang pagkamuot asin pagkamaimbon sa harong ni Israel. Ipinahayag kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Nahiling kan gabos na puro kan daga ang kapangganahan kan sa tuyang Diyos. Gabos na daga maugmang magkurahaw sa kagurangnan, umawon siya sa mga awit asin sa mga kurahaw nin kaugmahan. Ipinahayag kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ikaduwang babasahon. Sa giraray, si San Pablo nagpatanid ki Timoteo, asin sa gabos na paratubod, na maging maimbod asin masinunod-sunod sa tahaw nin mga pagbalo. Minsan nasa bilangguan, alagad si San Pablo, may dakulang paglaom, ninhulitaan tataramon, dainanggad magagapos. Kitagabos inaapudan, na akoon ang tataramon ni Diyos. Girumdumon si Kristo Jesus na nabuhay liwat. Iyo ini ang puso kan Ebanghelyo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang,
Girumduma si Jesucristo na binuhay liwat sa mga gadan, gikan ki David. Iyan ang marahay na barita na ipinaghuhulit ko. Huli sa marahay na barita, nagdudusa ako. Nakakadinahan, nagarusarong kriminal. Alagad sa tataramo ng Diyos, dai nakakadinahan. Kaya tinitios ko ini, gabos para sa mga banal ng Diyos. Tanganing sindaman magkamit kan kaligtasan na yaon ki Kristo Jesus. Asin magdadara sa inda sa daing katapusan na kamurawayan. An kasabihan na ini totoo. Kung kita nagadan kaiba niya, mabubuhay man kita kaiba niya. Kung kita makatagal, maghahadi man kita kaiba niya. Kung nigaran ta siya, ninigaran man niya kita. Kung kita bakong maimbod, siya danay na maimbod. Hulit tadai siya makakanigar sa sadiri niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saibong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan pasiring si Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa pagdulunan kan Samaria asin Galilea. Palaog na siya sa sarong baryo kan sabaton siya min 10 daoton. Nagtindog sinda sa harayo, asin kuminurahaw, Jesus, kagurangnan, kahiraki man kami. Nahiling sinda ni Jesus, asin sinabihan, lakaw, pumahiling kamo sa padi. Sa dalan pa sana, nagkarilinigan na sinda. Ansaro sa inda, pakahiling na nalinigan na siya, nagbalik na nag-uumaw sa Diyos sa makusog na tingog. Nagdapa siya sa atubangan ni Jesus, dangan nagpasalamat. Ang tawong ini, Samaritano. Naghapot si Jesus, bakong 10 ang narahay, hain ang siyam. Ta daw taan dayuhan sa nang ini ang nagbalik tanganing magpasalamat sa Diyos. Dangan sinabihan siya ni Jesus, tumindog ka, umuli ka, an sa imong pagtubod, iyo ang nagpaumay sa imo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Magayon na istorya ang pinapahiling sa tuya kan ebanghelyo ngunyan. Sarong aldaw, mantang naglalakaw si Jesus pasiring sa Jerusalem, may nasabatan siya na 10 daoton. For better translation, ang ginagamit ta when we translate scripture is leper. May leprosy. Pero kaidto pong panahon, da ipaman nadadiagnose ang leprosy. Kaya sa scriptures, in general, basta skin disease, inaapod, leproso, daoton. Pero kaipuhan sa buton na this includes all sorts of skin diseases. Asin sa komunidad po kan mga Hudiyo, if a person has skin disease,
rinarayuan po iyan kan mga tao. We call this ritual impurity. Siring kan mga tawong dinudugo, siring kan mga tawong nagkakapot sa mga gadan, ang paghiling po sa mga tawong may skin disease, maati. Kaya ang mga leproso, kinakabitan po nin bel sa liog ninda o sa bitis, tangani na pag nadangog sinda kan mga tawong nagdadangadang, iiwasan sinda kan mga tawo. Sindaman na mga may hilang, they are required to shout. Pag malakaw sinda, makurahaw sinda, maati, maati, to announce themselves. And so that people can avoid them. Ano daw po ang pagmati kan iniiwasan? Sigurado po ako gabus kita digdi nakamati na kan iniiwasan. Kan nakaaging pandemic, kan naulakitan ang iba sa tuya, kan hilang, iniiwasan kita. O ang mga naulakitan, iniiwasan kan iba, piglilikayan kita, bukitang masabatan. Siguro pasirip ito kan karanasan kan sarong leproso, to be avoided by the community. And one day, 10 lepers were able to see Jesus passing by. Kan mahiling ninda ang kagurangnan, naglukso ang puso ninda because they've been hearing about Jesus, this miracle worker. Dakul na daang binulong ka ini, uni nag-aagi sa atubangan ta. Kaya kan matanaw, kan sampulo, habang harayo sinda, nagkukurahaw, Maestro, kagurangnan, kahiraki man kami man po, bulungaman. And Jesus, while still far away, tinatanaw sinda sa harayo, daingani sinda kinaputan, da ilamang rinanihan, ang sabi kan kagurangnan, lakaw, dumuman kamo sa padi. Sa mga Hudiyo po, ang padi na Levita, iyo po ang pamayo kan komunidad, one of the leaders of the community. Sindaan para sabi kung ang sarong tawo may daot o warang daot. Trabaho kan mga pading Levita ang mag-verify. Garo po ini mga barangay health worker kan pandemic. Sindaan mataram kung okay na ang tawong ini o daipa. Kaya sabi ni Jesus, you go and report to your Levitical priest and tell them that you have been healed. Day pangani maray ang skin ninda. Garo sinasabi na ni Jesus, consider yourselves healed. And that is exactly what happened. Ining sampulo, mantang naglalakaw daa, sabi ni San Lucas sa Ebanghelyo, while they were still on their way to the priest to report that they have been healed, they noticed something. They felt that their skin, their bodies, have been healed. Maugmahon siguro ang pagmati ninda. Pagkatapos nin halawig na panahon of rejection, exclusion, pwede na akong mag-uli. Pwede ko nang mahilingan sa diri kong pamilya. Pwede ko nang kuguson ang mga tao na mayong nagrarayo sa kuya. What a joy they must have felt. Duminalagan siguro pauli ining mga binulong kan kagurangnan. Except for one. Susaro, sabi niya, halat lang, bago ako mag-uli, babalikan ko so nagbulong sa kuya. Let me return to the one who healed me. Kaparehas po inininaaman sa first reading, si Naaman, saruman na official na may skin disease during the time of the prophet Elisha, binulong kan kagurangnan sa paagi kan tubig kan Jordan. And after he was healed, he returns to the prophet Elisha. Sabi niya, puon ngun yan, dahil na ko masambanin ibang Diyos-Diyos, kundi ang Diyos sana kan Israel. Naaman understood na ang sa iyang kaumayan should be translated into faith. Binulong ako kan kagurangnan, matubod ako sa kagurangnan. This is exactly what the man in the gospel today felt.
Pagkatapos siyang maumayan, buminalik duman sa kagbulong. Dahil nasasabutan niya that what completes the entire process of healing is to return to the healer. Magayon po ining pinapahiling sa satuya, dahil sabi kan kagsurat ka ining ebanghelyo, this man was not a Jew. Bako po siyang Hudiyo, dahil siya aasahan na mamidbid sa mahal na Diyos. Sabi ni San Lucas, this man was a Samaritan. This was a foreigner. Bako siyang partikan komunidad kan mga Hudiyo. And yet, it was him who decided to return, to go back. Ano pong reaksyon kan kagurangnan? Sabi niya, bakong 10 kamo? Hain susiyam. Bako pong dagit an kagurangnan. This is not an expression of anger. An kagurangnan, mamundo. He was sad that 10 men were cleansed and yet only one returned to give thanks to God. Tinauan ang 10 tawo nin regalo, pero saro sanaan nakarumdum sa kagtao kan regalo. Binulong ni Jesus ang lawas ninda, pero saro sanaan buminalik bitbit an sa iyang pusong maugma. Mamundo si Jesus dahil an muya kuta kan kagurangnan, bako sanang bulungon sinda, kundi muya niyang maglaog sa buhay ninda. Not just to give them a gift, but to build a relationship with them. Dear friends, this gospel is for us. Istorya po ini para sa satuya. Like those lepers, we also receive many blessings in life. Our good health, our family and friends, our jobs, the simple grace of being alive today. Ining biyaya na buruhay kita ngunya na aldaw, takula po ining biyaya. Kasubang ginasakitan po akong magturog, kulang po ang turog ko. Dahil dakulon na linog kasubanggi sa Leyte, sa Surigao, natatakot po akong nagturog. Sabi ko, kagurangnan paturugon mo ako, takadakol akong gigibuhon sa aga. And yet we are alive today. Pirang mga pamilya, kaining nakaaging 2 semana, ang nawaran nin kapamilya, kabuhayan, harong. What a grace to be alive today. And yet, in spite of the many blessings we receive, how often do we stop to thank the Lord? Pag may kaipuhan kita, mahiguson kitang mamibi. Pero pag na-solve na ang problema, pag nakuan na ang hinahagad na grasya, we quickly move on. Nalingawan tulos so grasya, nalingawan tulos so kagtao kan grasya. Kung minsan nga ni, pagmati ta pa, sa diritang pagal ang mga grasya na igwa kita, I earned this. It was me who earned this. Magayunon, dahil ngunya na aldaw, October 12 is the first feast day of Saint Carlo Acutis. Kan nakaaging bulan, pig-canonize ni Pope Leo si Saint Carlo, the first millennial saint. He died of leukemia at age 15, and he spent his life serving the Lord by being a good person, by coming to Mass every day, by using technology to serve the gospel. And he had a favorite line. Sabi ni Saint Carlo, "Not me, but God. Not me, but God." Bako ako ang nagpapagal kan gabus na igwa ako. Bakong hali sa kuya ang igwa ako, ang talento ko, ang buhay ko. These are all from God. May God be praised. May God be glorified. Bako ako, kundi ang mahal na Diyos.
My dear brothers and sisters, this is the invitation for us this 28th Sunday in Ordinary Time to relearn gratitude. Makanuod giraray na magpasalamat sa Diyos. Ang gratitude po, nagpupuon, pag hinihiling taan gabus na bagay bilang sarong regalo. Gabus na igwa kita, tinauman sana. Gabus na igwa kita, biyaya man sana kan mahal na Diyos. When you realize na ang gabus pala na bagay pwedeng mawara sa sarong linog, sa sarong kalayo, sa sarong kalamidad, when you realize that everything could easily be taken away by God from you, then we realize, what do I really own? What do I really have and hold in my life? The Lord gives and the Lord takes away. Kung ang gabus na bagay, pwede man sana pala na mawara sa kuya. Sa ina ko dapat naglalaan ning atensyon, nin kusog, nin enerhiya. Kung ang gabus na bagay, maagi man sana, where should I pay attention to? Ini po ang karahayan kan mga kalamidad. Maraot ang kalamidad. But the Lord allows physical evil because it brings about some good. And this is one of those goods. Napapagirumduman kita na ang buhay, maagi man sana. Para sa ang satuyang kusog, atensyon, pagpagal. Mayong iba, kundi para sa mga bagay na tunay na nagtatagal. Salamat sa Diyos, tapinunan po nindo an sa indong aldaw, sa mga bagay na tunay na nagtatagal. Our faith, our hope in Jesus. The word Eucharist literally means thanksgiving. Yaraon po kita ngunyan sa misa dahil gusto tang maginarog kaining ikasampulong lalaki. Magpasalamat. Kaining nakaaging simana, ano-anong mga biyaya po ang inako ta? How many gifts have we received from God during this last week? Ano ba naman yung isang oras sa loob ng Sunday to thank God? Lord, I have come to the Mass today to thank you, to tell you that I have not forgotten you. Kagurang nanday po ako nakakalingaw. Nahiling ko ang gabus mong biyaya sa ko. Kagurang nan ikaan kagibo kan gabus na mga biyaya na igwa ako. Bako ako. I have simply cooperated with you. This is our prayer this Sunday, to be like that foreigner, that 10th man, to remember, to return. May we always come back to God, not only with words of thanksgiving, but with our own lives. Mga buhay na tattaong magpasalamat. Let our gratitude show in the way we pray, in the way we serve, and the way we love others. Dita po aram kun pirang aldaw pa igwa kita sa buhay na ini. Dita aram kun sa aga igwa pa kitang buhay. But what we do have is this, today. Lord, let me live in gratitude today. Tugutan mo po na ang buhay ko sa araw-aldaw, maging gawe min pasalamat. Kaya kung nagpapasalamat, dahil ako masayang nin oras, dahil ako mahinugak, dahil ko sasayangon ang mga talentong tinao mo sa kuya, papadabaon ko ang mga tawong tinao mo sa ko, mahigos ako sa trabaho, because everything is gift. Let me show you, Lord, that I'm thankful. May we live lives of gratitude. May we be able to show God that we are grateful for the gifts that He gives us. Mahalaga ang regalo, pero mas mahalaga ang kagtao kan regalo. Matindog na po kita. Simbagunta ang tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan sa tuyang katolikong pagtubod.
Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asina nila manhuli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kam panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin ka ni katulungal daw, nabuhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kang Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalata ko kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagtitiwala sa Dios nakagtao kan gabos na igwa, sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, danay na mamidbidan ang halaga, nintunay na pagpasalamat sa tataramon asin sa gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mahiling sa satuyang pamuhay-buhay, ang tunay na pagpasalamat sa Diyos, huli kan balaog nin bukay, salud, kaugmahan asin pagkadayupot nin mga pamilya, patin mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing danay kitang magpasalamat sa Diyos, sa bilog niya tong bukay, huli kan daing sukol niyang pagkamuot sa pag-ampon sa to, bilang sa iyang mga aki, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang, makanuod na iayon ang sa indang mga pagsakit, asin kulog, sa mapangganang pagkagada ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asing katuod, magugma sa kapangganahan ni Kristo sa kahadean ni Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. This Sunday is called Indigenous Peoples Sunday. Sa espesyal na paagi ginigirumdum ta sa satuyang mga pamibi, ang mga tugang niya tong katutubo. Sinda na mabuhay lugod sa katuninongan, protehiran lugod kan gobyerno, an sa indang daga, an sa indang mga karapatan, an sa indang kultura, asin nakitaman, maging mabuot sa mga katutubo. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumuntaan sa tong mga personal na pamibi, pati ang mga tawong pinangakong ipagpapamibi. O Diyos na samuyang Ama, ika ang kaggibo asin kagtao. Tugutan mo na ang samuyang buhay magindanay na pagmidbid kan sa imong karahayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang atang, asin sa indong mga atang. Akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbangan. Kagurangnan, pakiakua ang mga pamibi kan sa imong mga paratubod na may darang mga dulot na sakripisyo. Tanganing huli ka ining mga gibonin maimbod na pagpamikbi, makaabot kami sa langit non na kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Asin sa pagsakat niya sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pintuan kan kalangitan. Kaya, kaiba kan kadakol-dakol na angheles sa Sin Santos, nagaawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asinon gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Carlo Acutis, asin San Pier Giorgio Frassati, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagayas sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nagsasarig ki Kristo, pamibiuntaan sa iyang pamibi. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. nagpapasalamat sa lambang saro, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Cordero ka Diyos na kaparang, ang mga kasalan pagkilala, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na kaparang, ang mga kasalan pagkilala, Uya si Jesucristo, aki kan Dios na kaggibo asin kagtao kan gabos. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Tinapay ni buhay, at sa talentong ininusan, sa pagbabalangkat sa imong simbahan, nandakan hawak kong
Pamibion niya to ang pagngayo-ngayong pangkagabsan para sa herak asin pagbago. Kagurang na Diyos sa mong pastor, hinanyuga an inagrangay kan sa imong banwaan sa Pilipinas, mantang kami naglalakaw sa kabakbanin kadikluman. Pinapaalaw kami sa imungunyan, hamak asin nagtatangis, siring sa lagalag na karnero, huli sa pagkahulog sa ampas, nakasandig sa matapong sanga, nagaagrangay na mailigtas. Gabo. Ligtasan kami kagurangnan, hulita kami nalulunod. Siring sa salmista, namamatean niya mong nag-iirarom kami sa laboy, nalalabawan kan baha nin korupsyon, siring kay Jeremias na itinunton sa bubon. Nanunuga kami kagurangnan nin tudok sa puso, siring kibarok na namibi. Nagkasala kami sa kagurangnan na samong Diyos, asin nagsuway kami sa iya. Dai kami nagkinanyog sa iya, o namuhay susog sa iyang mga kabutan. Patawada kami kagurangnan, huli sa samong mga pag-urulay, manungod sa sadit o darakulang bagay, itinugot niya mong mangibabaw an kadikluman. Sa pagsuhol sa fixers asin traffic enforcers, sa pagpabuelo sa mga saralang bareta asin kaputikan sa media, sa pag-ako nin mga donasyon gikan sa mga mahabon asin mga para aprobitsar, sa pagtahob kanin justisya, sa pagsilensyo o kombinyensya. Patawada kami kagurangnan sa samong pagtugot sa demonyo na mangibabaw sa samong sosyedad. Kaheraki kami, O Diyos, susog sa danay mong pagkamuot. Kagurangnan, nalulunod kami sa mga kalamidad, mga pagbaha, linog, sulo, bagyo. Alagad an mas grabe iyo an mga paglugad niyamo sa sadiri, iskandalosong mga pagsingit sa budget na minabawi sa dukhang pundo para sa pagataman sa salud, edukasyon, asinan sa indang kapakanan. Daing datang mga istruktura na minahabon sa mo kantunay na pag-asenso, ang dinastiyang pampolitika sa siring na mga bago. Kagurangnan ng feudalismo, pinapagdanay na dukha ang mga tao na nagsasalig sa anuman na itinatao sa inda. Sarong mayaman na nasyon, alagad na bubutod sa mga buwis, nagdadanay na dukha dahil sa politika nin patronato. Kung magpakumbabaan sa kong banwaan, mag-atubang sa ko, mamibi asin talikdan ang sa indang maraot na gibo. Hali sa langit, dadangugon ko sinda, papatawadon sa indang kasalan, asin papauswagon an sa indang daga. Bulunga an samong daga kagurangnan. Sinabi mo kagurangnan, kung ano ang marhay asin hinahagad mo sa mo, ang pagibo kan matanos, ang danay na mamuot asin mamukay na mapakumbaba sa kaibahan mo. Nasala kami, alaga dai nawaranin sa mong paglaom, dai mo kami linalang kagurangnan para sa korupsyon, alagad para sa karahayan. Binalukat mo kami asin ginubingan nin bagong pagkatawo ki Kristo. Madya Espiritu Santo, baguhaan lawog kan kinaban, baguhaan puso kan samong nasyon. Hangusi kami nin isug buot na labawan an kaganidan asing kapangyarihan. Tawi kami nin paglaom sa samong kaluyahan, asin pukawan ang pagmakulog, pagkaugay asin pagkamuot na daing kondisyon. Mangyari na ang paghinguwa kang pinakamaluya, bako sana kang pinakamatibay, ang maging tanda kan samong pagkatawo. Pakusuga kami na itugdas ang Pilipinas kung saan ang katutuukan, hustisya asin pagkaherak, nakakalakop. Kagurangnan, kaheraki kami, Kristo ligtasan kami, Espiritu Santo baguha kami. Sa tabang ni Nuestra Señora del Santo Rosario, ang samong ina nin kaligtasan, isinasarig niya mo ang samong namumutan na nasyon sa saimong mga kamot. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan,
Mapakumbaba kaming nag-aarang sa imong kadakulaan, tanganing siring na pinapabasog mo kami kan urog kabanal na hawak asin dugo. Gibuhaman kaming makihiras sa buhay na Diyos nun. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Indigenous Peoples Sunday. Anatipon yato sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 48,290 pesos and 60 centavos. Anaambag yato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,018 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,426 pesos and 20 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Siring man sa Oktubre 19, mapuon na po ang nobenaryo kang sa tuyang mahal na patron, San Judas Tadeo. Sagod po ini sa Oktubre 27, sa oras na alas 6:20 nin pagkaaga, asin sa hapon, alas 5:30. Sa aldaw ni Huwebes, Sabado, asin Domingo, ang nobena sa pagkahapon mapuon sa oras na alas 5:40. Sa maut po maging nobena asin fiesta mas sponsors, magdulok na lang po sa Paris office. Sa mga maut po magbakal nin souvenir items, arog kang t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Ngunya na bulan nin Oktubre, iyo ang bulan nin Pagsanto Rosario. Digdi po sa satuyang parokya, ginigibo ang Pagsanto Rosario pagkatapos nin pang-ultimong misa sa pagkahapon. Iniimbitaran po kamo na magsabay asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man, magkakaigwa po nin Mass Baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maut po magpabunyagan sa indang mga aki, magpalista na lang po sa opisina. Asin maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, asin tulong 500 pesos. Haliman, Kiloreta Mansera, 5,000 pesos. Ki Regianan, 3,000 pesos. Ki Emily Oliva, 1,000 pesos. Ki Melinda Alipio, 1,000 pesos. Ki Michelle Solano, 900 pesos. Ki Rafaelita How and Family, 550 pesos. Asin Binamira Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Duwang dagdag lang po sa anunsyo, kasuhapon nagkaigwa kita nin prayer rally duman sa Albay Cathedral na pinanginutan nin sarong paglibot sa probinsya nin motorcade. Sige-sige po ang pangapudan ta sa transparency and good governance, siring man care for the environment. Kaya ang CBCP nagpaluwas nin circular letter kasuhapon, nagpapagirumdum sa tuya kan pagbado nin puti. An puti magiging simbolo kan pagngayo-ngayo ta sa mahal na Dios nin pagkaherak. Kasugpon po ini katong pinamibi ta kasubago, that long prayer, it's our national cry for mercy. The bishops of the Philippines are inviting us to please wear white every Sunday of October and November. Dangan pwedeng magbugtak nin puting ribbon sa bado, sa mga auto, sa satuyang mga trabaho, harong mga public establishments as our remembrance na naghahagad kita nin tabang sa Dios digdi sa mga kalamidad asin sa korupsyon sa satuyang gobyerno. Ikadua, today is the first feast day of Saint Carlo Acutis, this new saint. And at sa nahapon, ang satuyang obispo mamukna po nin sarong bagong kwasay parokya. This will be the 53rd, ika-53 na parokya o kwasay parokya sa satuyang diocese, duman po sa Naga, Tiwi. So dati pong San Isidro Chapel na Mission Church, digdi po sa intersection kan Naga, Tiwi,
gigibuhon na po ni Bishop Bong na Kwasay Parokya, ingangaran ki St. Carlo Acutis. This is the first Kwasay parish and parish in the entire Philippines named after St. Carlo. Lugod magin ehemplo siya para sa satuyang mga jóvenes na maglingkod sa mahal na Diyos gamit ang teknolohiya na mumuot sa Eucharistia. Tindog na po kita. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Carlo Acutis, bindisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw na nagpapasalamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.